model alternatifnya set ini kok kayak lebih keren dari model aslinya ya. Kemarin kan udah jadi nih Lego Technic Bulldozer. Sekarang ayo kita coba dua model alternatif dari set ini. Model pertama, mirip nggak nih sama kakaknya di belakang? Tapi yang ini versi mini. Walaupun kecil, kita bisa atur nih bagian matanya jadi lebih ekspresif. Bisa mata memelas kayak Wall-E biasa atau malah jadi kayak marah. Worm gear di sini dipakai untuk naik turunin tangannya untuk ngambil barang yang juga termasuk di model ini. Model kedua, telehandler. Dia modelnya kayak forklift, tapi tangannya bisa lebih panjang dan lebih tinggi. Di model ini juga dapat palet yang bisa kita pakai untuk mainan. Nyobain ambil, terus angkat pakai telehandler ini. Cara kerja tangannya, dia muterin gear kecil yang nyambung ke worm gear ini untuk ngangkat garpu yang di depan. Karena tangannya dua, si garpu yang paling depannya tetap rata walaupun tangannya naik turun. Pinter juga ya yang desain. Nah, kira-kira bagusan model yang mana ya?